Jo, fa vondoag ons Bibelläsen es Aposteljeschicht 1. En mien ieeschtet Buak, leewa Theophilus, schreef ekj die aules, waut Jesus aunfunk to doonen un to lieren, bat aun dän Dach, aus hee nom Himmel jenomen wort, aus hee siene Apostel, dee hee sikj jewält haud, derch dän Heiljen Jeist befolen haud, waut to doonen. Aus sien Lieden äwa wia, stald hee sikj dise Mana väa, daut hee onen Twiewel wada läwd. Hee leet sikj 40 Doag von an seenen un räd to an von Dinja, dee toom Gottes Rikj jehieeden. Hia seenen wie daut vondoag, daut Jesus es oppjestonen. Hee säd, daut wie onen Twiewel sullen sennen, daut hee läft. Soo woa aus Jesus läft, daut hee es fresch vom Doot oppjestonen, woa wie, dee wie aun am jleewen, dee wie aus Christen sent, dee wie aus ene Woarheit läwen, woaren uk oppstonen un woaren em Himmel gonen. Wie woaren gaunz kloa un secha, woa wie em Himmel gonen. Soo well ekj uk vondoag aul Moot moaken, dee dit hieet, daut jie sellen fa Jesus läwen. Jleeft, daut Christus jestorwen es, un got no Jesus un nämt dän aun vondoag. Dan Christus es oppjestonen un dee läft fa die.